Kawa shalun ai nhkrun. Dahpawt manap anhte manap, hprim hpram mungga gintawng kaw na yawng hpe ngwi pyaw ai Hkrismat ngu na yawng hpe e shakram ai re. Ya dahpawt gaw ga baw hku na kawa shalun ai nhkrun ngu ai ga baw hpe anhte jawm n-gun la ga. Chyum laika hti na, kaning rai nme law, nye a amyu gaw lam lahkawng hta shut masai. Shanhte gaw asak hka hpawk ngu ai ngai hpe kau da nna, hka n rawng lu ai ntsin htung, kaja wa ga mat ai ntsin htung, tawk manu ai. Yeremia 2:13. Ya anhte kanu kawa ni, tinang shangai shaprat da ai kashu kasha ni hpe kaja ai byin shangun mayu ai. Dai re ai majaw gaw, ma ni hpe sharin achyin ai, hpaji jawng dat ai, ja gumhpraw mana kaka mahkam, kau mi dum nta, htingbut htingra, yi sun hkauna she dut hkra, yam nga she dut hkra, rai nna, ma ni hpe htawk ai lam ni anhte chye galaw ga ai. Dai gaw hpa majaw rai ta, ngu jang, ma ni a asak hkrung lam hta e, mai kaja ai byin na matu, akyu rawng ai asung shang ai lam byin na matu, shakut ai lam rai nga ai. E, nye kasha gaw hkyi ya tai ga lu, tsa ya tai ga lu, ngu nna shangai shaprat nna, dai hku pawn ba wa gaw langai mi mung n nga ai. Dai anhte a asak hkrung lam hta shinggyim masha mahtang lata la nna, kanu kawa tsun ai hkrun lam hta n chye lung ai. Dai majaw, ya dahpawt gaw kawa shalun ai nhkrun ngu ai ndai hpe jawm myit na matu re. Ya, Israela masha ni a labau hpe yu ai shaloi mung, dai hku sha re. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw lata da ai, Egutu mayam prat kaw rawng nga ai, 400 ning mayam yam ai kaw na shaw la ai, Hkanan mung hpe e madu sha shangun ai, ndai zawn Karai Kasang a mauhpa, chyeju, manu dan ai, reng ai lamu ga hpe madu na shanhte nga sha lu ai rai timung, jahtum e shanhte gaw Karai Kasang hpe kau da ai. Dai majaw, ndai kaw e, shanhte ra sharawng ai hpara sumla ni hpe mahtang nawku daw jau mat wa ai. Dai majaw Yeremia gaw ndai ga tsun ai. Karai Kasang hku na tsun ai ga gaw lam lahkawng shut ai, langai gaw shi hpe kau da ai, langai gaw ndai kaga hpara ni hpe tam naw mat wa ai, ngu na shi shadum ai lam rai nga ai. Ya ndai anhte ga shaka ningnan prat kawp ai yu ga, nga jang e, anhte a Kawa Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe shi hpan da ai re majaw gaw, yawng hpe kaja ai de du shangun mayu ai, greng ai de du shangun mayu ai. Rai timung, ndai shinggyim masha n du lu ai majaw, jahtum e Madu Yesu Hkristu hku na anhte hpe hkye hkrang la ai lam hpaw ya ai. Dai gaw Kawa Karai Kasang anhte shinggyim masha ni lung wa na nhkrun lajang da ya ai rai sai. Ya ndai hku rai na, ndai nhkrun kaw e shalun dat ai shaloi e, hpa na dai nhkrun shalun a ta yang, Kawa Karai Kasang shi hte rau nga na matu re. Mi Israela masha ni hte rau nga na matu galaw ai zawn, ya mung anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni hte rau nga na matu ndai gaw lajang ya. Ya na lang gaw amyu langai hpe lata ai n re, mungkan ga na amyu baw shagu, kadai amyu mi rai timung, Yesu Hkristu hpe kamsham jang gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni, Karai Kasang hte rau dung rau hpawng ai ni, htani htana hte seng ai shaman chyeju hkrun lam hpe hkam la na, ndai hku na Karai Kasang lajang da ai re. Ya dai ni anhte mung Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, Kawa Karai Kasang a shalun da ai nhkrun kaw lung ai rai timung, kalang lang kamsham ai ahkying aten asak hkrung lam na wa jang, shing n rai, masha ban galai wa jang, shing n rai, htaw kaga manaw manang ni a makam masham lam ni, naw ai ni hte kapyawn na nga jang, anhte mung lam dam lam yit mat wa chye ai. Ngut jang e, ndai Chyum laika kaw nan anhte Karai Kasang hpe kamsham ga ai, ngu timung, Chyum laika a matsun, Karai Kasang a matsun rai nga, ndai hte nhtan shai ai hku galaw mayu ai. Dai mung Karai Kasang hpe kau da ai lam, kabai ai lam rai nga ai. Dai majaw, ya dai ni anhte ndai Hkrismat ahkying aten hta, tinang a asak hkrung lam hpe mung bai myit sawn sumru yu. Madu Yesu Hkristu ngu ai wa hpe kamsham ai nhkrun, Karai Kasang shalun ai kaw hkawm nna, htani htana shaman chyeju lu ai de hkawm sa ga law, ngu nna dahpawt mungga kadun hte n-gun jaw dat ai, Karai chyeju kaba sai.